Wie sech d'Liewe wëll einfach maache, geheit einfach säin Dreck zur Fënster eraus. Dat nennt ee Littering. Mee och äis Baueren hu schwéier mam Littering ze kämpfen. D'Véi zitt sech beim Friessen duerch spatz Géigestänn dacks déidlech Verletzungen zou a muss qualvoll stierwen. Zigarettestëmp gi mat verdaut a si ganz schlecht fir d'Gesondheet vun den Déieren. Läit, déi hiren Dreck an d'Natur geheien, interesséiert dat häerzlech wéineg. Fir si sinn déi aner Läit nach grad gutt, hiren Dreck fortzehuelen. Fir d'ADR inakzeptabel. An zwou parlamentaresche Froe wëll den Norddeputéierte Jeff Engelen wëssen, ob d'Regierung net envisagéiert, e Vidange anzeféieren. Méi Kontrollen a méi héich Strofen, och dat eng Fuerderung vum ADR-Deputéierten. Déi Läit, déi d'Natur als hir perséinlech Dreckskëscht ugesinn, misste legal verflicht ginn, selwer mol fir eng länger Zäit äis Natur laanscht Stroosse propper ze maachen. Dat géif hinne sécherlech d'Aen opmaachen. D'adr bleift op jiddwerfalls drun.